Expose him front page. All him wife, Apple. It says the couple show off their lavish lifestyle on their social media pages where they are seen sporting luxury clothing and expensive accessories. It has to be studied why the Irish Saxon. All when time a thief, dem a thief. The clothes dem still can't avoid the spotlight. Yuh a thief clothes and then a muggle back the same clothes dem. So dem mention one part is about the children dem also. Well, we go skip over that part because the pickney dem nuh send dem parents dem go thief nothing. Right? The pickney go wear clothes the parents come give dem. It's a multi-state operation dem a run, yuh know. The couple had stolen goods from stores in Utah, Colorado, New York, Connecticut. Dem get hold on pon all a Minnesota.